mankhana iko mangkathikari wai Pranajit Namasudra ni mangkathikari wai betharjangnai Pranajit Namasudra ni mangkathikari tabok bongni dol tipramo tharok borok rally kaisa rally ni bisingti khaye mangkathi nogo sogainai nei jong saimankha tai jong mangklino jong norno phunugoi tongo nornai tongni manjoi tongni chini habanong ni bokhaktei borok tabok rally khai thanglai tonglaio mangkathi telang laioi tai oro gobangma tipramo thani juda juda adong rok borongrang rok MDC rok phai sokpaijak jong borok kok salainai jong malkhungni nongkhormani ulo tai jong kuthoi telangmani jaga jong sogainai bini nogo manjoi tongni chini habanong ni bisingtei